yián fusár gorá foribó. Toi Ko Nay San Lwin ottú Ro Nay San Lwin kiyólla óigiyoi dé? Toi yián mare tuñí Ro Nay San Lwin óiyo dé yiánor babote aró Rohingya mare, Rohingya ókkol Facebook or mare asé dé Rohingya bekkúlune Ro Nay San Lwin hoiyóre, Ro hoiyóre ítarar namor muúntu diyóre, tónguriyóre social media guñrar mare ki ekkán ógil goi trend, Ro trend ekkán ógil goi, aró dó maincé aiyóre fusár goittó. Ma Win u tuñí Ro Win u no diba niki yián hoi fusár goittó dó accíl. Toi yián kene, yián hondilla ógil goi dé yián ekkán buzái de hon age. Ji, toi ibá kiyólla meeting ókkolor mazé ura za fore official name ekkán use gorí endilla one ekkán an official campaign ot dilla estemal gorí dibo. Toi añára decor mazé añára nizor gá nize Rohingya óiyore identify gorí no fari, añára Rohingya óiyore accept gorí no gore. Toi yián hono decor bútore beci sá maincé no faitto. 2012 mazé ze Rangoonor mazé internet tura mura ói aiccé, baade ei time or mazé zin ere giyan mazé Mundur mazé mamela óiye, Aikkafor mazé mamela óiye, inor zoriya ekkán internet or uore Rohingya zehón ói aiccé, ei Rohingyare Bangali, Bangali hoiyére yián ekkán bodda trend ói aiccé. Añára, añáttu zeddúr monot asé, añárare kalla mataito Arkanor mazé, lekin Bangali hoiyére matade yián hono añí honodine lor no fai. Toi yián ekkán Rohingyare Bangali banaibálla hoiyóre 2012 mazé ei mamela hín ítara, government e military e gorí baade añárare hár zagar mazé Bangali. Ekbare beci dehumanize gore deri. Añárare insán hoiyóre ekkán no báfiyóre endilla mikká bout giya goittó. Toi endilla hámica zehón Arkanor mazé 2015 mazé falla ei SIM card ókkol faiyé, añárar Rohingyar báiyain bóinain ókkol bout Facebook or mazé, social media r mazé foóñici goi. Toi ei dehumanization ibar mazé ar añárare identify gorán no der mazé. Toi añára de hámica ei bout dilla nizor gá nize Rohingya hoibálla hono zon añárare deny gore de, ítarar galottú Rohingya niyalaibálla hoiyóre bout kucicor mazé tákilam. Toi yiánor mazé zibá añárar Bormar bútore, hoito saile Bormar bútore añárare ekbare dile jane support gore de Borma hoile beci hom, ekbare handful, hozzon manúic tákibo de, ín goni faribo. Ere bútore zibá Doctor Zani asé, Doctor Zani añáre nizor ekbare cúndor báiyor dilla ehóno ador gore, yar ageyó beci ador goitto. Toi íbaye ei time or mazé 2000, yián añáttu gom gorí monot asé, 2016 mazé íbaye ei time or mazé Rohingyalla beci activism gore de time or mazé. Bout íbaye academic paper ókkol likké, bout kessú goijjé. Toi íbaye ere social media r mazé ekkán campaign goijjé de ki hoile, tuáñrar namor samne ere Bormar mazé U Daw hoiyére táke uá sammottú, Karen ókkolottú Saw táke, baade giya ókkolottú, Shan ókkolottú Sain táke, Nan táke, Miyalafuaindóttu. Toi íbaye ekkán suggest goijjé de ki hoile, tuáñra Rohingya hoile sammottú Ro, ere morotfuain miyalafuain forok gorá no forer, bekkúnor sammottú Ro hoiyére diyóre ekkán namore giya goró na, en hoiyére giya goijjé. Toi ei time or mazé añíyo ehón Facebook or mazé namor samne Ro di, giyar mazé yo Twitter or mazé yo change gorí félli, change gorar mazé fore duror mazé táki giyói. Toi yián ekkán campaign, ki hoile hozzon maincé ei time or mazé añáttu monot asé, Kotong Geng yo bodolli, añár baf maye yo bodolli. Toi bodoliyóre hodún bosór der bosór baade giya ki hoile Facebook ottu zibá identity ekkán loiyóre tara confirm gorar mazé nam change ói giyói wapes. Zibá passport or mazé asé, identity card or mazé asé, íba wapes ói giyói. Toi añár gánor mazé Facebook ottu verify